Bienvenue dans ce guide technique sur le Lenovo Yoga. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Lenovo Yoga fait un bruit bizarre, cela peut être le signe d'un problème avec le ventilateur ou un autre composant interne. Ce bruit, souvent causé par une accumulation de poussière ou un ventilateur défectueux, peut entraîner une surchauffe si vous ne le réparez pas rapidement. Ignorer ce symptôme pourrait endommager votre appareil de manière irréversible. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'une pince à épiler, d'un aspirateur à main pour déloger la poussière, et éventuellement d'un nouveau ventilateur si celui-ci est défectueux. Pour commencer, éteignez votre Lenovo Yoga et débranchez-le. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis du panneau arrière. Veillez à les garder en sécurité, car vous en aurez besoin pour refermer l'appareil. Une fois le panneau retiré, localisez le ventilateur. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Examinez le ventilateur pour vérifier s'il est bloqué par de la poussière. Utilisez l'aspirateur à main pour nettoyer délicatement autour du ventilateur. Si le ventilateur est endommagé, déconnectez-le en retirant les câbles avec précaution. Notez la position des câbles pour le remontage. Ensuite, retirez le ventilateur en dévissant les vis qui le maintiennent en place. Remplacez-le par le nouveau ventilateur, puis revissez-le en veillant à ne pas trop serrer. Reconnectez les câbles dans le bon ordre, sans forcer. Pour finir, remettez le panneau arrière en place et revissez-le. Votre Lenovo Yoga devrait maintenant fonctionner sans bruit étrange. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre appareil et à le faire vérifier par des professionnels. Évitez également de l'utiliser dans des environnements poussiéreux. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.